bruxismo. El bruxismo es una actividad, es un síntoma de que algo está alterando los neurotransmisores, en particular dos muy importantes que son serotonina y dopamina. Y las pantallas lo que hacen es alterar la neurotransmisión de dopamina, ¿sí? ¿Por qué? Porque cambian el sistema de respuesta del circuito de recompensa del cerebro. 460 niños de 4 a 8 años de edad. Esa es la edad. Fue un estudio que hicimos estratificado por edad, por tipo de colegio, por género, en fin. Es un estudio muy robusto metodológicamente, porque hicimos de verdad que la muestra fuera representativa de nuestra población. Nosotros encontramos que había asociación clínica y estadísticamente significativa. Y que al aumentar el uso de pantallas y aumentar la frecuencia de consumo de azúcar, obteníamos un riesgo entre 3 y 9 veces mayor de tener bruxismo del sueño.